Jajaran Polsek Banjarmasin Barat pada Rabu 5 Oktober 2022 mengungkap kasus perkara narkotika golongan satu bukan tanaman. Bangaran M alias J, 33 tahun, warga Jalan Teluk Tiram Darat, Gang Bakti, Kelurahan Telawang, Banjarmasin Barat, ditangkap di kediamannya kamarian Selasa 4 Oktober 2022. Pelaku menyimpan narkoba jenis sabu dalam sebuah botol banyu mineral supaya kada diketahui petugas. Jajaran Polsek Banjarmasin Barat dalam rilisnya pada Rabu 5 Oktober 2022 mengungkap kasus perkara warga nang miliki, menyimpan, menguasai atau menyediakan narkotika golongan satu bukan tanaman, bangaran M alias J, 33 tahun, warga Jalan Teluk Tiram Darat, Gang Bakti, Kelurahan Telawang, Banjarmasin Barat, ditangkap lantaran diduga mengedarkan narkoba jenis sabu. Pelaku menyimpan narkoba jenis sabu dalam sebuah botol banyu mineral nang digantung di belakang rumah supaya kada diketahui petugas. M alias J, 33 tahun, ditangkap di kediamannya pada kamarian Selasa 4 Oktober 2022. Selain menangkap pelaku, polisi jua mengamankan barang bukti berupa sepaket diduga narkotika jenis sabu dengan berat 4,23 gram, sebotol banyu mineral nang bagian sampingnya dalam keadaan terbuka, satu pak plastik klip, sekantong kresek warna kuning, sebuah serok plastik, wan sebuah pipet kaca. Di belakang dapur. Jadi kalau ada anu tinggal ditarik sama dia. Namanya pakai tali. Barang bukti. Tersangka M wayah ditakuni mengaku hanyar keluar dari lembaga pemasyarakatan lantaran terjerat kasus nang sama. Menurut M, terpaksa kembali mengedarkan narkoba lantaran terhimpit kebutuhan ekonomi. Pernah ditangkap nih dengan kasus yang sama, kok mengulangi lagi, kenapa nih? Ya, karena saya menghindari, Pak. Pengen apa? Pengen hidup. Ya, anu, biaya sewa rumah atau pengen makan gitu lah. Kebutuhan ekonomi ya. Kebutuhan ekonomi, Pak. Tapi tidak takut dengan ancaman ini? Ya, takut lah. Cuman terpaksa karena kebutuhan ekonomi. Berapa keuntungan jual ini? Paling 1 juta tuh. Siapa itu? Satu kantong. Satu kantong 1 juta. Iya. Satu kantong itu berapa isinya? 500 pas. 500 gram atau bagaimana satu kantong itu? Satu kantong ini 5 gram. 5 gram. Oh, 5. Ya, 5 gram. Berapa kali sudah jual? Berapa kali? Dua kali ya sebenarnya. Dua kali setelah keluar penjara, dua kali sudah. Iya. Sudah berkeluarga, Pak? Cerai, Pak. Berapa anaknya? Tidak punya anak. Menyesal, Pak? Menyesal, Pak. Sebelumnya berapa vonisnya? Sebelumnya 7. 7 tahun. Kapolsek Banjarmasin Barat Kompol Paisya Rahman melalui Kanit Reskrim Polsek Banjarmasin Barat Ipda Hendra Agustian Ginting memadahkan, sebelumnya anggota mendapat habar bahwa di tempat kejadian perkara sering terjadi transaksi narkotika jenis sabu. Penyelidikan pun dilakukan oleh tim Opsnal. Wayah pelaku berada di rumah, langsung dilakukan penggeledahan wan ditemukan barang bukti nang digantung pada bagian belakang rumah. Untuk pelaku ini sudah TO kami. Berapa kali sudah memang kami dengar, tapi berhasil lolos terus. Terakhir berhasil kami amankan dengan barang bukti narkotika jenis sabu berat kotor sekitar 4 gram lebih, 4,23 gram, hampir satu kantong. Pelaku residivis, tahun 2014 pernah masuk perkara yang sama. Itu lagi. Apa? Dan fungsi botol ini buat apa nih, Mas? Jadi barang bukti ini diletakkan di dalam plastik, dibungkus, botol itu ditaruh di belakang. Jadi kalau ada apa-apa dia tinggal tarik. Untuk penyimpanan lah hitungannya. Jadi nggak langsung di badannya atau di anunya, cuma di rumahnya. Jadi kalau ada yang cari atau ada yang perlu. Karena informasinya dia pengedar. Pelaku terancam pasal 112 ayat 1 Undang-Undang RI Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika dengan pidana penjara paling singkat 4 tahun wan paling lawas 12 tahun.